molweni ingakumbi Eastern Cape. Yazi thina njenge Eastern Cape sitha bazenza inhlekisa. Singafane nje sikhalaza abantu abangathi basihleka sithi abazenza inhlekisa Eastern Cape. Siliphondo ebe ukade kusaziwa uba liphondo labantu abahamba phambili, lengqondi, le leaders. Zonke ezo zinto ku-Eastern Cape bemkile abantu bahleli kwezinye provinces. Ingqondo zephondo leMpuma Koloni odibana nazo kwela Gauteng. Akho province ingena ngqondo kwe-Eastern Cape obengatshintsha le-Eastern Cape. But Eastern Cape yethu ivalelwe thineni yipolitiki nje emdaka yokwenza into kokubana umuntu okwazi uzenzela into uhambe uyocinezela. Kodwa kube khona indoda ezoba nesibindi mephambili ithi yibani ngabantu abakwazi ukuzenzela. Xa uzenzela uhambe uyocinezela uyovalwa lento yakho ibulawe ngalamadoda epolitiki naba bafazi bepolitiki ungazi nje uba yintoni kwakhala nyonini kwiphondo leMpuma Koloni. Elula nje niyibone uzuba thina sidume kakhulu ngezinto ezingekho right, kodwa ezizi right hayi mntanami singo number last thina. Singo number last kwizinto zonke thina bekumele bazinceda isociety nekumele bazinceda abantu singo number last. Uzubona uba nje ilishwa into esayithandayo. Zothatha nje lula nje uthi sixele ngopremier wethu. Upremier wethu ngoku ngalonyaka unyaka we-18 eselulawulweni. Ozogqiba i-20 years eselulawulweni kule 30 years esithetha ngayo. Loluphi utshintsho lenzile kwiphondo leMpuma Koloni. Instead siyasibheka ezantsi. Niyaphinda nezosilandela isiqalekiso sika third Nantsika kwe-term yesithathu esayalayo kuphumula. Konakale ICC kwabethu abantu ngezitulo kuvalwa i-third term. Niphinda neze akuziba zizitulo kule game. Akuziba zizitulo nilwele ukudefend indoda nina enebe nayo ngoba nabo abantu baphambili basifundekela kakhulu ngaba abazi beneficiaries zobusela kweliphondo leMpuma Koloni. Bane worry into yokuba nabo ubheke ejele xa uphuma lento yemanda nobe ngaphane zoya ejele xa ufuneka nejele ejele hayi nezoya kona kho kwantu ifihlakele ingasayi kuvela. Siliphondo elalitheni lizibethelela kangaka ekuqalekisweni siziqalekise thina ngokwethu. Siyimpoxo sizizilumko sonke kwiphondo leMpuma Koloni, simathe sonke kwiphondo leMpuma Koloni. Hayi ke thina mampondo sizidenge zokugqibela thina mampondo kho kwa factory sikhayisa ngomhlaba omhle nomkhulu side sikhathwe kuvikelo amabhabhatane kunathi kunomabhabhatane amahle apha ekufuneka ngaphazanyiswanga. Amalwandle wethu anesharks akanazinethe wasemampondweni. Sizizimanga nje zabantu ezisamathe namhlanje ngoba simathiswa yinto esingayazi uba intoni ngoba sangenelwa ngabantwana esabakhulisa abacinga ngeziso. Umntwana ujoinile ipolitiki uthi noba seyithi ubheke esikolweni ufundela ntoni athi ndifundela uba ipolitician, ufundela uba ngukhansela. Ngoba kutheni hayi baphila kamonde okhansela abanemali nemoto ezinkulu. Ntweni yazi ukufota notywala nijayiva nabantwana abancinci ematywaleni nibekula utywala obuninzi phambi kwenu niphume nihambe niyodriva imoto ezemali yokwebiwa nikhulise nifundise abantwana ngemali zokwebiwa. Baba abantwana baphinde babuye bazodlwengulwa kwanina nebazala. Niyalibala uba nini enilole aba bantwana ngekhesi. Yo Eastern Cape hayi simmathile. Yemani simmathile Eastern Cape usonke. Ungahlala indoda yosimathile hayi futhi simathe nyana Eastern Cape. Ngento esingakwazi thina ukuyilungisa siyiprovince nje sisimanga singunumber last kuyo yonke into. Eyona nto sigudi kuyo ukuorganize imali ezinkulu sinike abafazi bethu bahunduze kwimigidi. Hayi singunumber 1 wemigidi mntanami. Hey bahunduze naba bethu basemampondweni ngoba sinxibela into ongayaziyo noba ngabafazi bamandiya kuhunduzwe nangaba bethu bamampondo ngoba thunga ikalase ongazazi uba zazivela phezulu zamampondo nawo eseyizibiza ngezizibazana aphathe amabhoti lotywala sifundekela khalisa impempe ongayazi uba impempe kaSathane ayitheni nale ndiyibone nasewisile umfundisi eshumayela khaliselwa impempe umfundisi okokoko pe.
yo hayi Eastern Cape man hayi ngeke madoda ngeke ake sivuke ayikho indawo enabantu abamathe njengathi si-Eastern Cape asithukwa abanyanisile ababantu. Congratulations KZN Thixo, congratulations KZN, congratulations KZN. Noyibala kakhulu nayo iRhawuti ngoba iRhawuti yenziwe ngamampondo ngawagcwele phonqondo bakhutshwa yile nto ngqondo yongabhadli kwethu thina sihlele apha. Hayi bye. Hello Mzansi, welcome to Mkosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Nangba was Eastern Cape has speaking about bona as bantu base Eastern Cape ndlela basemuva kangakanani ngetindo ndlela tindo letiningi tigcina kubo kangakanani ndlela kunana uthuko ngakhona lapha na Eastern Cape uyasho ukuthi lapha Eastern Cape kahle kahle nje bona balahliwa ikindo le right labanayo. So most people were actually agreeing with him lapha enkundleni yokuxhumana bathi lo wabokhuluma liqiniso, but some were dragging him basho nje ukuthi lola kukhulumako akusilo liqiniso. Do comment wena down below in the comment section ukuthi ucabanga ukuthi lo wabelola kukhulumako ingabe kuliqiniso na. Mina nawe siyohlangana kulenye lensha letaki video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.